Después de haber escuchado la aclamación del Evangelio, nos disponemos a escuchar la palabra del Señor. Il Signore sia con voi. El Señor esté con ustedes. Dal Vangelo secondo Giovanni. Proclamación del Santo Evangelio de nuestro Señor Jesucristo según San Juan. In quel tempo Gesù disse ai farisei: Io vado e voi mi cercherete, Jesús dijo a ma los morirete fariseos, nel vostro yo me peccato. voy y ustedes me buscarán Dove y vado morirán io, en su pecado. voi non potete venire. A donde yo voy, ustedes no Dicevano allora pueden i ir. giudei: Y los Vuole judíos forse entonces se uccidersi preguntaban, dal momento che ¿pensará dice: matarse para Dove decir, vado io, a voi donde yo voy, non potete venire? ustedes no pueden ir? E diceva loro: Voi siete di qua giù, Jesús continuó, io sono di ustedes lassù. son de aquí abajo, Voi siete di yo questo soy de lo mondo, alto, io non ustedes sono di son de questo este mondo. mundo, yo no soy Vi ho de este detto che mundo. morirete nei vostri Por eso peccati. les he dicho, Se ustedes morirán infatti en sus non pecados, credete che io porque sono, si no creen que yo soy, morirete nei morirán vostri en peccati. sus pecados. Gli dissero allora: Tu chi sei? Los Gesù judíos le disse loro: preguntaron, ¿quién eres tú? Proprio ciò che io Jesús les dico. contestó, esto es Molte cose ho da precisamente lo que dire les di estoy voi diciendo desde el e da comienzo. giudicare, De ustedes tengo ma mucho que colui che decir, mi ha mucho mandato è que juzgar, veritiero, pero aquel que me envió e le es cose veraz, che ho udito y da lo que lui aprendí de le él dico al es lo que mondo. digo al mundo. Non capirono che egli parlava loro Ellos del no Padre. comprendieron que Jesús se refería al Padre. Disse allora Gesù: Después les dijo, Quando avrete innalzato cuando il ustedes figlio hayan dell'uomo, levantado en alto al allora Hijo del Hombre, conoscerete che io sono entonces sabrán e che que non yo faccio soy nulla da y me que no hago stesso, nada por mí mismo, ma parlo come sino il que Padre digo lo que mi el ha Padre insegnato. me enseñó. Colui che mi ha mandato è con me, El que me envió está non conmigo mi lascia y no me solo, ha dejado solo, perché faccio porque yo sempre le hago cose che siempre gli lo que sono le gradite. agrada. A queste sue parole Mientras hablaba así, molti muchos credettero in creyeron lui. en él. Parola del Signore. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Después de haber escuchado el Evangelio según San Juan, capítulo 8, versículo del 21 al 30, escuchemos al Papa Francisco. Il serpente certamente non è un animale simpatico, La serpiente seguramente no es un animal simpático, sempre è, è associato col siempre male. está asociado al mal. Anche nella rivelazione il serpente è proprio Incluso en la revelación, la l'animale che usa serpiente es il diavolo precisamente el animal que usa el diablo per indurre al peccato. para inducir al pecado. In Apocalisse lo si chiama al diavolo il serpente antico, En el Apocalipsis se llama al diablo che la serpiente antigua, dall'inizio porque morde, desde el inicio avvelena, muerde, distrugge, destruye, uccide. mata. Da questo non può uscire. De esto no Se vuoi puede salir. uscire come Y si quiere salir uno che propone cose belle, como queste uno sono fantasie. que propone cosas bonitas, Noi le estas crediamo, son così fantasías. pecchiamo. Y nosotros le creemos y así Questo che è pecamos. successo al Y popolo es di esto lo Israele. que ha sucedido al pueblo de Non Israel. sopportò il viaggio, No soportó el viaje, era stanco. E il popolo disse estaba contro Dio, cansado contro Mosè. y el pueblo habló contra Dios È y contra sempre Moisés. la stessa musica, no? Perché ci avete fatto salire Siempre se repite la dall'Egitto? misma música. Per ¿Por farci qué nos morire in hicieron questo salir de deserto? Egipto para hacernos morir en este Perché non c'è desierto? né pane né Aquí no acqua. hay pan Siamo ni agua nauseati y estamos di questo hartos cibo de esta così comida leggero, il maná. miserable, el E maná. l'immaginazione, l'abbiamo letto giorni scorsi, Si va recuerdan, lo sempre habíamos leído en los días all'Egitto, pasados, esta salida de Egipto. ma lì stavamo bene, mangiavamo bene. Ahí estábamos bien, comíamos bien. E anche sembra che il Signore non sopportò il popolo in questo momento. Parece que el Señor
no soportó al pueblo en ese momento y se enojó. l'ira di Dio, no? Si fa La ira de presente. Dios se hace presente a veces. E allora il Signore mandò fra il popolo serpenti brucianti. Entonces el Señor envió sobre el pueblo serpientes abrasadoras E moriva. que mordía a la gente y la gente moría. Un gran numero di israeliti morì. Y un gran número de israelitas In quel momento murieron. il serpente è sempre l'immagine del male, no? En ese momento la serpiente, Il popolo siempre la vede imagen nel del mal. serpente El pueblo vio en la serpiente il peccato. el pecado. Vede nel serpente quello che ha fatto il male. Ve en la serpiente lo que ha Viene hecho da el Mosè mal. e dice abbiamo peccato. Y van donde Moisés y le dicen, Perché abbiamo hemos parlato pecado, contro il porque Signore hemos e hablado contro contra el te. Señor y contra ti. Supplica il Signore che allontani Intercede ante el la Señor serpente. para que aleje de nosotros esas Si serpientes. pentisce. Se arrepiente. Questa è la storia nel deserto. Esta es la historia en el desierto. Il Signore dice a Mosè, Moisés "Fatti oró un por el serpente pueblo y el Señor le e dijo a mettilo Moisés, sopra un haz asino. una serpiente y colócala sobre un mástil, en un Chiunque palo, sarà stato morso lo guarderà y todo e el que haya sarà sido guarito". mordido al mirarla quedará sanado. A me viene da pensare, ma questa non è un'idolatria? A mí me viene de pensar de que esto no es una idolatría. C'è il serpente lì, un idolo, Está ahí che la mi dà la serpiente, salute. un ídolo que me da la salud. Non si capisce. No se entiende. Logicamente non si capisce. Lógicamente Perché no questa se è una entiende, profezia. porque esto es una profecía. Questo è un annuncio Este es un di anuncio quello che accadrà. de lo que Che abbiamo va a venir sentito y que anche hemos come profezia escuchado divina como profecía nel Vangelo. en el Evangelio. Quando avrete innalzato il Figlio dell'uomo, Cuando ustedes hayan allora levantado en conoscerete alto che al io Hijo del sono, Hombre, entonces che non sabrán faccio nulla que yo da me soy stesso. y que no hago nada por mí mismo. Gesù innalzato Jesús sulla croce. elevado sobre la cruz. Mosè fa un serpente e lo innalza. Gesù sarà innalzato. Moisés hace una serpiente Come y lo serpente. eleva, y Jesús será elevado Per como dare la la serpiente para dar la salvación. Ma il nocciolo della profezia è proprio che Gesù si è fatto peccato. El núcleo de la profecía es Non precisamente ha que peccato, Jesús se ha si hecho fatto pecado. No ha pecado, se Come ha dice hecho San pecado. Pietro nella sua lettera, portò i nostri peccati su En di cambio, sé. dice San Pedro en su carta, llevó nuestros pecados sobre Quando sí. noi guardiamo il crocifisso, Cuando nosotros miramos el crucifijo, pensiamo, Signore, che soffre, tutto quello è bello. pensamos en el Señor que Ci sufre y todo esto fermiamo es bello, prima di arrivare pero nos detenemos al antes de llegar centro al centro di quella verità. de esa verdad. In questo momento tu sembri il più grande peccatore. En este momento tú pareces que eres el más grande pecador. No, se hizo pecado, Ha preso su di sé ha tomado sobre i sí nostri peccati. todos nuestros Si è pecados, annientato se fino adesso. aniquiló La fino a croce eso. è vero, è un supplizio. La C'è cruz es vendetta verdad, es un dei suplicio, dottori della legge, di la quello che non lo volevano venganza de Gesù. los doctores de la Tutto ley, questo de è los que no vero, quería. Todo ma esto la es verdad, verità pero la verdad che viene da Dio que è viene de che Dios Lui è venuto al es mondo que Él al per mundo prendere i nostri para peccati tomar su di sé, nuestros pecados sobre al sí, punto di farsi peccato. hasta el punto de hacerse pecado, Tutto peccato. todo pecado. I nostri peccati sono lì. Nuestros pecados están ahí. Dobbiamo abituarci a guardare il crocifisso Tenemos que con acostumbrarnos questa luce a che mirar è al più crucificado vera, bajo esta luz la verdadera, luce esta luz della redenzione. de la redención. In Gesù fatto peccato vediamo En la Jesús sconfitta hecho pecado vemos totale di Cristo. la derrota total de Cristo.
non fa finta di morire, no finge non fa morir, finta di non soffrire, no finge sufrir, solo abbandonato. solo abandonado. Perché mi hai abbandonato? Padre, ¿por qué me has Un abandonado? serpente. Una serpiente. Io sono alzato come un serpente, Yo soy elevado como una come serpiente, quello che è tutto peccato. como todo lo que era pecado. Non è facile capire questo e se pensiamo No es fácil entender esto. Si pensamos, no a llegaremos una conclusione, a una conclusión. soltanto contemplare, Solamente contemplar, pregare orar e ringraziare. y agradecer.